ولا في الحكم الإلهي، لكن التفضيل موجود في الفكر المجتمعي في عاداتنا وتقاليدنا. Û jin rola xwe lîst di hemû aliya de û aliyê herî balkişandin hêza jin. Hêza jinî ku çêbû bi qewet, bi îrada jin, bi moralekî xurt ew hêz dest pê kir wek jinek azad. Rahişt selahê xwe û daket qada şoreşê. Ji xwe şoreş wek ku em zanin şoreşa jinê yî. Ev şoreş barê şoreşa Rojava jinê hilanî. تحمل إرادة عزيمة وروحا لا تعرف الخوف. حضورها ليس مجرد مشاركة، هي رسالة تحدي وصوت يؤكد أن البطولة ليست محصورة بجنس بعينه. ففي عام 1941 يعد الاتحاد السوفيتي من أوائل الدول في العالم التي سمحت بمشاركة النساء بشكل واسع ورسمي في الجيش. الصلاة والسلام مجرد مواجهات عسكرية، بل كانت صراعات من أجل البقاء والتماسك المجتمعي وحماية المجتمع والحفاظ عليه. في هذا الصراع لم تكن النساء صامتات واقفات بالخلف نهائيا، بل كن عناصر فعالة يضمدن الجراح، يحافظن على استقرار المدينة، ويشاركن في القتال مباشرة، ويؤثرن في القرارات السياسية والعسكرية في أغلب الأحيان. كان المجتمع الإسلامي الناشئ في المدينة يعيش بشكل تهديد دائم، عدم استقرار أبدا. في هذه الحالة يكون الدفاع عن المجتمع فرض عين على كل رجل وامرأة مثل وقتنا الحالي. عن المرأة كعنوان في الحياة. قديما كانوا يقولون إن المرأة هي نصف المجتمع، ولكن وثبت بالدليل القاطع إن المرأة هي الزوجة والأم والأخت والابنة، يعني كل المجتمع. Hêz yani wek ku tirsek ji tê dê dema gotiye saniat ji xwe tiştekî giran yani. Ji ber çi ji bo wilo muwacihat yani em bêjin tiştekî gelekî zehmetî ew jî dikişîn dema ku ew biryara xwe divê ku bicî bîne. Îro ro em ne min navê ol de wek ku hevala me Saza Xulûd yani anî ser ziman. Li ser vê esasî pêwîst e em hemû jin tekoşîna xwe daha xurttir bikin, ji ber ku derfetekî dîrokiyek hatiye destê me de. Eger ku em nekaribin vê derfetê binirxînî, bi rastî rewşa me jina pir xeter e û pir wê ber xirabiyê ve jî here. Heta niha gelek jinên Reqayê car dî banî me dikin, dixwazin vegerê. Ji ber ku HTŞê dewleta demikî dixwaze Sûriyekî reş û tarî ava bike, perde car dî deyn ser çavê jinê, ecebe wê ew ê jinê tê parastin. Na, em vêna jî ya xwe de israr in, bila hemû cîhan zanibin. Eger ku ev 14 sal e tekoşîna me bê navber, xwestin bi hemû propaganda, bi hemû teknîka xwe, bi hemû êrîşên xwe, biriya mîtê, biriya istixbaratê, biriya şerê taybet, xwestin ku jinê tune bike, lê nikarîbû. Tiştek nema li ser me deneme nekirin. Spasiya we dikin ku xebatekî pir zengîn e. Bi taybet ji bo hevalê YPJ, ji xwe em dibêjin YPJ temsîlçiya me ye, YPJ nasnama me ye. Em ê çawa karibin ev destkeftiyê ku niha dest me de em çawa karibin biparêzin. Ji ber ku bi hezara bedelî giran me da, bi hezara şehîdê me ku hêja bûn. وأقول العدالة تبدأ بالمساواة بين الجميع. هنا طبعا ذكرت بالبداية يمكن الرفاق ما فهموا مني، وحدات حماية المرأة ليست مجرد مجموعات مقاتلات، بل جزء من بنية عسكرية وإدارية أوسع مرتبطة بالإدارة الذاتية الكردية. بعض القوى السورية ترى أن دمجها بشكل مستقل قد يكرس وجود قوة غير خاضعة بالكامل لسلطة الدولة المركزية، مع أنه اليبجة طبعا تمثلنا وتمثل جميع المكونات.